Апхуэдэ зэи щыӏакъым. Нур журналым и гъатхэпэ къыдэкӏыгъуэр Адыгэбзэм и махуэм ирихьэлӏэу ягъэхьэзыращ. Абы журнал теплъэр иӏэ пэтми, журналкъым, плакатщ, блыным фӏэбдзу лъэныкъуитӏым уеплъ, урилажьэ хъууэ. Зы лъэныкъуэр алфавитщ. Адыгэбзэр зэрызэдгъащӏэ алфавитыр къызэрыкӏуэкъым, атӏэ абы тетщ Къэбэрдей-Балъкъэрым и тхылъ плъыжьым 770 гъэм иратха псэущхьэ кӏуэдыжхэмрэ къэкӏыгъэхэмрэ. Ахэр хъумэн зэрыхуейм сабийр къыхураджэ. Адрей лъэныкъуэм тетщ Къэбэрдей-Балъкъэрым и псэущхьэ картэ, хьэкӏэкхъуэкӏэхэмрэ къуалэбзухэмрэ щыпсэу щӏыпӏэр къигъэнаӏуэу. Алфавитми картӏэм тет псэущхьэхэми я адыгэ-урыс псалъалъэр ибгъукӏэ къыщокӏуэ. Мы къыдэкӏыгъуэм ӏэ тездзэн щыӏэмэ, фыпсалъэ Нурым и редакцэм.